Ареспублика ақалақьқәа зегьы реиҳауп Аҟәа. Араҟа ауп зегьы иреиҳаны ауааԥсыра ахьынхогьы. Убас шакәугьы, ауадақәа риуразы рахь заҳалқәа шьҭоуп 2300-ҩык. Ақалақь иамаӡам алшара дара нхарҭала реиқәыршәаразы. Аҟәа афинанс нхамҩатә ҭагылазаашьа 2017 шықәса рзы изеиԥшраз атәы далацәажәеит аҳҭнықалақь ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа. Из более 1094 предприятий и организаций, предоставляющих финансовую отчетность в налоговую инспекцию города Сухум по состоянию на 1 января 2018 года, хозяйственную деятельность вели около 576, то есть около 52,5%, что соответствует приблизительно уровню прошлого года. Из функционирующих на текущий момент предприятий около 25% задействованы в сфере торговли и около 50% в сфере услуг. Совокупный объем производства товаров, работ и услуг по всем отраслям экономики города Сухум составил 29 миллиардов 528 миллионов 697 тысяч рублей при индикативном плане в 30 миллиардов 608 миллионов 932 тысячи рублей, что составляет 96,5% от запланированного объема. Совокупный объем прибыли за рассматриваемый период составил 2 миллиарда 835 миллионов 811 тысяч рублей, что составляет 107,6% от запланированного объема. И в то же время на 12% меньше аналогичного показателя прошлого года. Убытки предприятий составили 653 миллиона 163 тысячи рублей, что на 17% больше аналогичного показателя прошлого года. Аҳҭнықалақь аҟны имаҷым ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи, дара русура атәы лҳәеит ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ, аҵара усбарҭа аиҳабы Лиудмила Адлеиба. Аҵара усбарҭа ахылаԥшраҿы иҟоуп 31 аҵараиурҭа, ахәыҷбаҳчақәа 13, абжьаратә школқәа 15, ацхыраагӡатә школ, аспорт школ, ахәыҷтәы рҿиаратә центр. Ахәыҷбаҳчақәа 13 рҟны иҟоуп 90 гәыԥ. Абаҳчахь иныҟәо рхыԥхьаӡара наӡоит 2296-ҩык ахәыҷқәа, хышықәса инаркны фышықәса зхыҵуа рҟынӡа. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы рҿы аус руеит 496-ҩык арҵаҩцәеи атехперсонали. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы ирымоуп иахәҭоу ахылаԥшра. Уа иаԥҵоуп ахәыҷқәа рықәра иаҵанакуа арҵареи ааӡареи алыршаразы аҭагылазаашьа. Аизараҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит акультуреи акоммуналтәи агәабзиарахьчаратәи асанитар-епидемиологиатәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, ирҳәеит 2017 шықәса рзы русура шеиҿкааз. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ицәажәара далагеит Габеч ихьӡ зху амҩаду аҿы инхо рхымҩаԥгашьазы игәаанагара ҳәарала. Ишәаҳазар акәхап, иацы Габеч аулицаҿы амҩаҿы инхоз ауаа амҩа, иуҳәар алшоит, иантәаланы ауаа ҳашьҭоуп ҳәа, ари иахьа иаламгаӡеит, аҵыхәтәантәи аамҭа ақалақь иқәынхо ауааԥсыра абас бзиа ирбо иалагеит амҩақәа ркны рыпроблемақәа рыӡбуа. Зегь рахь исҳәар сҭахуп, ақалақь иқәынхо ауааԥсыра уи аметод ус иалӡӡом азҵаара аӡбара. Апрокуратурама, амилициоума, еилыркаароуп уҩыза аусқәа ҟазҵо, уҩыза иахьырхәтәуп. Аӡәгьы азин имаӡам амҩа ркны ҳсымҩа ҟашәҵа ҳәа аҳәара. Иашоуп, иқәдыргыло азҵаара иара ахаҭа иашоуп, аха ус ақәыргылара иашаӡам. Уи ҟалаӡом, са исыдыскылаӡом уи азҵаарақәа. Адгәыр Ҳаразиа иазгәеиҭеит аинвестициатә программа ақалақь иагу аусқәа рырҽеиразы ахархәара азутәуп ҳәа ишиԥхьаӡо, иҳәеит администрациа аҟәшақәа русура аиӷьтәра аҭахны ишыҟоу. Зны-зынла ауаҩы дгьыл ҿаҵак иоурц азыҳәан ҩышықәса аҭак имоургьы ҟалоит. Ауаҩы арзаҳал аниҩ, акомиссиа ԥҵаны, арзаҳалқәа иҟаз зегьы гәашәҭа, ауаҩы мап ицәышәкуазар, мап ицәышәк, иҟашәҵозар, иҟашәҵа, ауаҩы дышәмыргәаҟроуп. Убас иара аекономикатә ауаҩы амагазин, адәқьан иргылоума, ма ак иргылоума, ауаҩы угәырӷьаҵәа уихаҵгылароуп ак ҟасҵоит ҳәа иааиз. Избанзар, убри акыр иҟаиҵар, абиуџьет ахьгьы ак ааиуан. Ԥарак абиуџьет ахь иааиуан, убри алоуп ҳусқәа зегьы злаҟаҳҵо. Аҟәа ақалақь ахада иазгәеиҭеит аекономикатә ҭагылазаашьа сынтәа ишымариам, аха зегьы рнапы иану аус ишақәнаго инарыгӡар, алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.